A ne vidiš se ni. Svijetli sam nego... A kak se ne vidi? Sam reci! Kaj? Bog Bozanović. Bozanović, dobar dan. Sam ga pozdravi. Nemojte mu sad u Pa daj mu sam pozdravite ga. Daj smislim da se to A nič se ne vidi. Dobro. Čuje. Nema. Dobro, to ti Imam sve ljudi, ja samo te sve malo. je opet na to pjesma. Sad smo na Trgu Slobode i izgubili smo Kikija. Tamo je drugi čovjek. Našli smo Kikija. Evo tamo. U Poljskoj, na Krakovu. Na trgu. Da. Gle trg. To je trg. Ja tražim nešto za 5 zlota. Just because it feels the same till the morning comes. Evil roads feel the sun so cold. Samo je, bilo je zališku, bilo je. Prekinuo ga. Ja velim, bilo je i on prekinuo. Prekinuo mi je stari. Pende naći moba, a ovi su prešli Jadnička došli. 20:13. Sutra nastavak. Ja već čujem kako se gradi ovaj brak Luča. Update još uvijek nismo našli mobitel, sad je jutro. Ostalo od vina na posteljini. Dođe opet nije fino. I mislim da Kiki halucinira. Gdje da ga ostavim? Dole. Ovak, ravno ovak. Da ga ostavim tu? Pa još... Od Berazova pjesma ova naša tu. Od Berazova pjesma si uzelo ovak tu. Gdje ti ona muzika izbira? Već 50 metara. Do? Do pravo. Zapušen kakav vjetar, Dočekalo nas je lijepo vrijeme. ono što se najavljivao je sada i vidite. Normalan. Evo, slobodni.
Sad sam